Hello everyone, today I will share a story about missionary team by Hmong language. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los hais txog ib zaj xwm uas muaj tseeb tiag hais txog ib pab xa txoj moo zoo mus rau ntawm lub teb chaws Nepal. Vim tias lawv pab pawg xa moo zoo tau mus rau hauv lub teb chaws Nepal thiab lawv tau mus rau tej thaj chaw uas deb tshaj plaws hauv teb chaws Nepal. Ces lawv mus xa moo zoo thiab thaum lub sij hawm uas lawv sij hawm nyob hauv teb chaws Nepal yuav tas, lawv npaj siab yuav rov qab los tsev no ces hmo ntawd tseem sim muaj ib nthwv cua uas loj tshaj plaws los tav lawv kev, ces lawv los tsis tau tsev lawm. Ces lawv thiaj thov Vajtswv thiab mloog Vajtswv lub suab seb Vajtswv hais li cas rau lawv, yuav nyob lossis yuav tiv qees es tawm los tsev. Ces thaum lawv thov Vajtswv, Vajtswv tshoo lawv lub siab, lawv thiaj li tsis los tsev, thiaj li ua tiag nyob lawm. Thaum lub sij hawm lawv nyob rau hmo ntawd, yog lawv mus so ntawm ib tsev neeg, ces hmo ntawd lawv thiaj li pib xa moo zoo rau tsev neeg ntawd. Lawv thiaj pib hais txog Tswv Yexus rau tsev neeg ntawd uas tsis tau paub txog Tswv Yexus. Thaum tsev neeg ntawd lawv hnov txog Tswv Yexus ces 10 leej nyob hauv tsev neeg ntawd txiav txim siab los ntseeg Tswv Yexus lawm ntag. Thaum lub sij hawm uas hmo ntawd lawv thiaj li qhib tej video uas hais txog Tswv Yexus lub neej rau tsev neeg ntawd saib thiab mloog. Ces tus tswv tsev ntawm tsev neeg ntawd thiaj mloog Vajtswv txoj lus uas hais txog Tswv Yexus lub neej ib hmos kaj ntug tsis pw ntag, nws xav mloog heev. Thaum lub sij hawm uas lawv pab pawg team uas yog B team lawv los ua ke, ces lawv thiaj li tham thiab quaj zoo siab heev thiab ua Vajtswv tsaug, rau qhov Vajtswv tus uas ua hauj lwm zoo kawg nkaus li, lawv yeej tsis paub kiag li. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yog Pheej Zoo Yaj, kuv xav txhawb koj lub zog hais tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb txhua tus cawm dim, thiab Vajtswv xav kom peb yog Vajtswv cov me nyuam uas ntseeg tus Tswv Yexus Khetos. Tswv Yexus tias yog peb ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, peb yuav ua tej uas Tswv Yexus nws ua ntag. Tswv Yexus mus xa Vajtswv txoj moo zoo thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, peb kuj yuav tsum xa txoj moo zoo thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Peb yeej ua tsis tau, peb yeej tsis muaj zog, peb yeej tsis muaj tswv yim, peb yeej tsis muaj nyiaj txiag, peb yeej tsis muaj dab tsi, tab sis peb muaj Tswv Yexus thiab peb muaj Vaj Ntsuj Plig nrog peb nyob. Peb thov Vajtswv pab kom peb ua tau txhua yam. Es kuv txhawb koj lub zog cov phooj ywg sawv daws. Cia li tawm mus xa tus Tswv Yexus txoj moo zoo, cia li mus qhia nws txoj kev cawm dim rau cov neeg uas tsis tau paub txog Tswv Yexus. Cia li tawm mus txhob ntshai thiab txhob txhawj, yuav tsum muaj kev ntseeg hauv Tswv Yexus. Thov txhawb koj lub zog thiab thov Vajtswv pab kom koj ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam. Thov kom Vajtswv uas yog peb leej txiv thiaj li tau koob meej mus ib txhis. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj ntawm Tswv Yexus lub npe.